Me oleme siin täna, et avaldada meelsust. Meil ei ole erilist usku, et meie saadikud, meie palgal olevad, meie töötajad, meie tahet täidaks, meie huvide eest seisaks. Aga me näitame oma meelsust. Ma palun teil kõigil pöörata oma plakatid Toompea lossi poole, et nad näeksid, mida me neile öelda tahame. Ei ole vist kahtlust, et me kõik oleme kategooriliselt vastu plaanile muuta Eesti maksjaks võõraste võlgade eest. Ja nüüd ma palun teil pöörata selg Toompea lossile, et näidata, kui eri suundades vaatab Eesti rahvas ja meie valitsejad. Seisame ühe hetke leinas oma põhiseaduse rikkumise ja hävitamise eest. Ja kuulame nüüd luuletuse Võidu tuli. Ma loeksin teile oma luuletuse, et nad seal üleval Toompeal Riigikogus saalis teaksid, et rahva hinges põleb üks tuli, mis sealsel seltskonnal on ammu kustunud ja mõnel veel natukene hõõgu. Tule, süüsta siit kord valgustajad. Tule, millest õudis vabaduse loit. Tule valgel, paissid imelised ajad. Tule kumas, küpsed vaimutoid. Küll valgel Kreutzwald vormis oma eepost. Tähevalgel Koidula alas orjaöö. Tuli andis valgus, valgus andis lootus, et vabaduskord on valgustamas öö. Jäi hingedesse hõõguma nende vaimusõna, mis vabaduse sõjas leegiks lahvatas ja selatund ei puhunud surmatuuled ära, mis pildudel siis kahest otsast lahvatas, raudrüüd ja vaimupõlga. Sulatas see tuli, mis ristirüütlid võnnu all, suitsu pilveks lõi. Vabaduse valgus nõnda ere oli, et hertsukite hiilgus varjuriiki jäi. Me president süünakeme tõrvikute harja, et võidu tuleb süntiks üle isamaa. Kuid kui Eesti tahustamas tarvikute karjad, siis meie võitlusturte süütama ei pea. See tuli süttib ise selles tules, mida taara taeva alguseks kord lõi ja läbi sajandite vaba taeva tuule leeg vaimuvalgus võidu tuleks tõi. Täname, Alari. Ma kutsun kõnelema Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna esimehe Margo Miljandi. Head kaasmaalased. Eesti ees on küsimus, kuidas peaksime tegutsema, kui meie peade kohal lipub Euroopa võlakriis. Räägime peamiselt sellest ühes ilmingust, ESM-ist, Euroopa stabiilsusmehhanismist. Aga me peame arvestama ka sellega, ega ESM-i pruugi veel lahendada kõiki üldise ülelaenamise sõgeduses tekinud probleeme ja praegused garantiisummad, mida enda kanda võtame, ei pruugi jääda viimasteks. Eesti peab ESM-i jääks nii öelda ruleti lauale panema 1,3 miljardit eurot viie aasta jooksul. Aga võitjaid selles ruletis pole. Peavõit oleks see, kui kogu panus jääks siiski meile. Suhetes Euroopa Liiduga peab väike Eesti olema nagu noateral tantsija. Me ei tohi lasta endid suurtel paljaks koorida, ega tohi võtta endale ka nürimeelse skandalisti rolli.
raha 1,3 miljardit eurot, mille peame võibolla välja laduma, on suur. Me ei ole Euroopa finantsmajandusliku jama kokku keeranud. Seda on teinud vastutustundetud ullikesed sealt samast läänest, kuhu enamik meist on pürginud vist küll suurte lootustega. Nüüd siis seisame fakti ees, et kõik valikud on halvad. Me peame valima kõige vähem halva. Meie all ma mõtlen eeskätt vastutus ja kohustustundlikud poliitikud. Eesti Konservatiivne Rahvaerakond pole tulnud poliitikasse selleks, et pingeid üles pruvida, meie väikese rahva keskelt tigedust, sallimatust ja vastuolusid külvata. Me püüame järgida konstruktiivse opositsiooni põhimõtteid ja soovime leida lahendusi. Püüame anda nõu, kuidas oluliste küsimuste lahendamisel võimalikult vähe kahjustada Eesti rahva huve. ESM-i puhul soovitame esiteks, mitte mingil juhul ei tohi kiirustada soovides härrale meeldida. Peame ajama oma rida kõikjal, kus vähegi võimalik. Teiseks, jälgigem, kui kaugele söendavad oma huvide kaitsmisel minna riigid, kellel on pikaajalisem eurokatlas keemise kogemus, näiteks Soome. Kolmandaks, Eesti ei pruugi ESM-iga ühineda enne, kui Saksamaa president on parlamendi otsuse kinnitanud. ESM-i lepinguga ühinemine pole 100 meetri jooks, kus võidab kiire. Neljandaks, kuna probleemid on keerukad, siis tuleks küsida arvamust meie eelgematelt peadelt, finants- ja majandusteadlastelt, rahvusvahelise suhtekorralduse, diplomaatia ja juriidika spetsialistidelt. Mida arvab Eesti Panga nõukogu esimees Jaan Männik, Eesti Panga president Ardo Hansson, majandusteadlane Andres Arrak, Heido Vitsur ja teised? Arutelu kaalukamad argumendid, faktid ja seisukohad peaksid olema publitseeritud. Viiendaks, kui ESM-iga on ühinetud, peaks peaminister esinema põhjaliku, avameelse ja selgitava sõnavõtuga rahva ees. Eesti kui kõige vaoshoitum laenaja Euroopa Liidus, kes on pääsnud meie maksumakse raha laenuintresside kaudu ahnureist pankurite kontole kandmisest ning õigustatud kirjutama lepingule alla kõige viimasena. Praegu ongi nii kujunemas. Ta peab kirjutama kõige viimasena sellele alla. Ootame, et meie poliitikud, kes ajab asja Euroopa Liiduga, et isiksusena ta on kange mees, ei kedagi ta pelga, ei kuumarda ta eurosaksa ees, ei tõmba küüru selga. Ma tahan öelda teile, kallis rahvas, austatud valitsus ja Riigikogu, Eesti peab jääma Eesti elavale rahvale. Aitäh teile! Tänan, Margo! Ma annaksin sõna nüüd Anti Poolametsale, ühele inimesele, kes nägi kurja vaeva, et lenda Eesti avalikust ja Eesti valitsust mitte loobuma Eesti kroonist. Ole lahke, Anti. Head kuulajad! Me olime siin juba hommikul, kui saadikud tööle tulid. Ja me tahtsime teha kahta asja. Julgustada neid, kes ütlevad ei. Ja kõige selle rumaluse juures, mis selle otsuse taga on, on siiski näha, et igas fraktsioonis, olgu distsipliin nii kõva kui tahes, on neid, kes julgevad ütelda ei, nii Reformierakonnas, nii IRL-is kui mujal, isegi sotsiaaldemokraatide hulgas. Seega ma olen tänulik neile ja teisena me protestime selle vastu, mis on juba juhtunud. Martin ütles, et me hoiatasime, mis juhtub eurotsooniga. Tõepoolest, kõik on täide läinud ja erakordselt kiiresti. Aga see, et me siin oleme, see tähendab praegu seda, et need sündmused
on küpsenud juba enne. Mis te arvate, kus on viga, kas Kreeka on süüdi, kas Portugal on süüdi, kas Iirimaa on süüdi, kas Itaalia on süüdi, kas Hispaania on süüdi? Kas varsti on üldse mõnda Lõuna-Euroopa riiki, kes ei pea põlvili abi paluma, uhke, 1000-aastase ajalooga riigid ja siis öeldakse, et nendega on midagi viltu. Ma ei usu seda. Euroga on midagi viltu. Eurotsoon on lombakas. Tehku, mida nad tahavad. Kehtestagu selliseid intressimääru, nagu nad tahavad. Kui hakkab hästi minema Kreekas, hakkab lagunema Berliinis. Kui läheb hästi Berliinis, laguneb Portugalis. See on lombakas süsteem oma loomul. Ja nii täna me maitseme neid tagajärgi. 70% ulatuses Eesti riigieelarvest läheb liikvele, kui vaja, kiir menetluse kaudu. Nüüd ma tahaksingi paar tähelepanekut teha riigikohtu otsusest, kus olid ka eri arvamused. Mõelge, kui õiguskantsler, kes püüab olla ka oma sõnades reserveeritud, ütleb riigikohtus, et see meenutab uut okupatsiooni, siis me peame seda sõna väga tõsiselt kuulama. Kui õigusteaduste doktor Anneri Albi ütleb oma arvamuses, et see on pretsedenditu tekst, kus on kirjas nii, et see leping on tagasi pöördumatu ja tingimust, et ta iseseisev riik ei saa midagi mõjutada. Kui meil tuleb majanduskriis, loodusõnnetus, eri olukord, me peame see raha ikka välja maksma. See on pretsedenditu tekst. Täna tundub see meile abstraktne, aga kui rahalaevad liikuma hakkavad Kreeka, Itaalia, Hispaania suunas, siis see on väga konkreetne, et kui meil täna on tõepoolest Rakveres, Viljandis, meil on üks päästeauto sellise linnakohta ja me loeme, Kreeka ostab 400 Abrams tanki. Mida meie kaitseväelased selle peale mõtlevad? Me sponsoreerime absurdi, me sponsoreerime korruptsiooni ja samal ajal süüdi on selles ikkagi süsteem, vigane süsteem. Ja ma ei teagi, mida riigikogulastega teha, kas kärkida nende peale, paluda, tulge mõistusele. Kreeka on juba pankrotis, seda ei ole lihtsalt välja öeldud, see rahalaev hakkab varsti liikuma. Ja veel, julgustame ennast meie parimate juristide arvamustega. Mida kirjutas riigikohtunik Jüri Ilvest oma eri arvamuse? Käes oleva kaasuse kübara trikiks on asja põhiolemus minu arvates kogu näilised intensiivselt kulgenud poleemika juures jäänud ilusasti varjatuks, nagu must kunsti puhul ikka. Must kunstist räägib riigikohtu. Vaidlusaluse sätte varjatud eesmärk on hälbida Euroopa Liidu õiguse põhimõtetest, ja kuulake, usurpeerida, see tähendab ebaseaduslikult hõlmata mingid õigusi, mida kellegil pole rahvaste liitu poolt esinduskogudele antud volituste ulatust. Nüüd mina parlamendi liikmena oleks väga paanikas, kui minu volitusi tahetakse kusagile usurpeerida. Et sõna usurpeerima okupatsioon on väga hoiatava. Ja mida veel ütles Ilvest? Eesmärk pühendab abinõu vägagi vana jesuiitide põhimõtte, mis minu arusaamaga õigusriigist küll kokku ei käi. Lugege neid argumente ja see on vägev sõnarelv meie argumentide kaitseks. Vägev sõnarelv, vägev mõtterelv jah hääletajate kainestamiseks. On riigieelarvete haaramine keskvõimu kätte, mis tähendab, et mõtteliselt oleme me kõik riigi osad, kes maksavad makse, et Brüssel paneb käe iga ühe rahakotti võõraste võlgade tasumiseks, mille üle meil ei ole mingit kontrolli.
Me oleme vaeseim Euroopa Liidu liikmesmaa, eurotsooni liikmesmaa. Ja meie ei saa lubada endale, et väike Peeter tassib suud Peetrit enda seljas. Või siis suur Peeter ütleb, pista pea ahju, väike Peeter. Ärme tee seda. Aitäh teile, kaitseme ennast. Täname, Anti. Meie üks korraldajatest, Eve Lill, on otsinud rahvahulgast üles inimese, kellel on ka oma arvamus ESM-i ja euro suhtes. Tõnu Kalvet on minu nimi, ma olen ajale rahvuslik teataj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 at
kasvanud paadunud euro vastaseks. See juhtus juba 2005. aastal ja alates sellest ajast ei ole mingeid illusioone ei Euroopa Liidu ja euroala suhtes. Ja Euroopa stabiilsusmehanism ESM on minu meelest kuritegelik just see võttu, et andjal on ainult kohustused ja võtjal on ainult õigused. Ja me selle otsusega, mis kardetavasti Riigikogu saadikute enamus täna teeb, siis määrame ennast aastakümneteks sisuliselt võlavanglasse, võlaorjusse. Sest see raha, mis tuleb vajadusel välja käia nädala jooksul sinna samasse ühtsesse fondi, mis on Eesti vanas rahas ütleme 30 miljardit krooni, kui ma olen õigesti asjast aru saanud, see raha võetakse ju mitte rahvasaadikute taskust nende pangaarvet, mitte Jürgen Ligi pangaarvet, vaid see võetakse meie kõigi Eesti maksumaksjate taskust. Ja see tähendab, et Eesti riik, kes riigima asuga sõdib praegu ja veelgi vaesemaks, inimesed peavad veelgi rohkem üksi riba liigutama. Ja juba ainult siis sellel põhjusel ma olen ESM-i vastu. Aitäh, Tõnule! See oli küll päris hea sõnavõtteks. Suur tänane kui meie hulgas, ka väljaspool Tõnule saavad väga hästi aru, mille üle me täna siin räägime ja mille pärast me oleme nende asjade vastu, nagu me oleme. Aga ma annan järgmiseks sõna Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna aseesimehele Aivar Koitlale. Tere ütkijad! Meie kogunesime ka aasta tagas siia. Siis me seisime siin, et vastu seista ebademokraatlikule viisile presidenti valida. Tollal räägite, et meie demokraatia on nii küps, et meil pole enam isegi paralleelkandidaate vaja. Et kõik asjad otsustades kuskil kuluaarides, kokkuleppides, sest rahvas on annu mandaadi. Täna otsustatakse seda sama. Kes ei tea, mis tähendab ütkima, siis see tähendab ülbelt taga riigi võimu, riigi ametnike valitsus presidenti taga rääkima. President Ilves rikas meie sõnavara, kuid rikasas ka sellega, et täna on rahvaseas käimas ka niisugune termin nagu ärmastamine, ärmajokk, ja ma arvan, siin see ei vaja kirjeldamist, mida see tähendab. Aga see selleks. Täna on siis arutusel pakt, millega tahetakse sisuliselt röövida meil iseseisus, meid, meie lapsi, meie lapselapsi, müüa sisuliselt võlaorjusesse, et meid paar ametniku saaksid Euroopa ühendriikide, kas siis Eesti kubermangu kuberneriks või 150 000 eurose kuu palga peale, aga kes teab, need seadused selles ESM-is on tehtud niimoodi, et nad võivad ka endale miljonis palka määrata, aga komiseda ei tohi mitte keegi. Aga kuidas mutike kuskil väikses külas oma kartuni leiva kätte saab, see ei ole enam tähtis. Numbritest rääkides, meile räägitakse, et me oleme rohkem saanud kui ise annud ja et me ei tohiks viriseda. Aga tuletage meelde, kuda meid Euroliitu meelitati.
Me hakkame suplema küllus, me hakkame saama raha, me saame kõik jõukaks. Keegi ei rääkinud, et me peame hakkama mingist võlakriisi toitma. Kus üles oli teada, majandusteadust juba 20 aastat tagasi tegelikult Euroopa elas juba sisuliselt võlgu. Ma toon teile ühe näite. Täna näiteks oli kukus jutuks, et rahvale ei räägita arusaadavas keeles, et mida see tema taskule tähendab. Et inimeste puudub debatt, et miks, mis põhjusel. Ja ütles Anu Toots, et tema kuulub ka akadeemilisse ringkonda ja ta teab, et professorid, akadeemikud, nad kardavad, sest neid hakatakse sildistama. Neid hakkas mõnitama, et nad ei ole piisavalt teaduslikult asju põhjad, nad ei tea midagi. Mina olen ka Jürgen Ligi on pelgalt poliitik, mitte rahandusspetsialist. Ma toon ühe näite. Perioodis 2007-2013 sai kutsaridussüsteem 1,3 miljonit krooni oma infrastruktuuri renoveerimiseks ja uuendamiseks. Täna siin on jutuks 1,3 miljardi euro andmisest. Vaadake, see vahe 1,3 miljardit krooni, 1,5 miljardit eurot. Me ju teame, mis see kurss on, see on 15,6 korde vahe. See tähendab, me anname 15,6 korda rohkem raha pankadele, kes on teinud halbu diile. Või nagu siin Anti ütles, et kreeklastel neljase Abrahams tangi muretsemiseks. Minu arust see ei ole päris terve mõistusega tegu. Siis küsitletakse meie käest, tehakse rahvaarvusi, TNS-EMAR. 39% enneolematu kasv, populaarse kasv toetab nii öelda vajasid, kus ta piisuse toonud valitsuserakonda. Vaatame nüüd lähemalt, küsitlete 500 inimest. Neist 240 omas mingit eelistust. Selle protsendi järgi on 97 inimese arvamus aluseks, et öelda, et Reformierakond on enne olematult populaarne. 97 inimest. Meid on isegi siin rohkem. Siis muudeti neid tingimusi, et muudeti ülemist vanuse piir. Tähendab valdatel vanuri. Ma tean, minu küla, mul üks mutikene on väga terase mõistel 80 aastal kepikestega käib. Ta on väga kriitiline. Aga kui küsisin, kelle poolt sama hääle andsid? Reformierakonna poolt. Ma küsin, miks sa ise ei ole üldse rahul oma eluga? No aga nad lubasid pensionit. Kõik. Ja täna on juba esimesed ohvrid. Tänases päevalehes võite lugeda nii-öelda miljoni skandaalist Tartu Ülikoolis, kus uurimise all on saadetud üks noor teadlane Villar Weber ja süüdistatuna Euroliidu rahade kantimises oma firmadele ja ebaseaduslikus kasutamises. Ma olen natuke selle valdkonnaga kokku puutunud, see puudutab igas teeõppe kursi, videokursi, koolitust ja Villar Weber on noor mees, aga ta on Tartu Ülikoolis ja võrgus on ta üsna populaarne mees. Aga mis on nüüd point, kui te nüüd päevalehest loete? Villar Weber on teadane, Tartu Ülikooli hinnatud teadane, noor teadane, kes on teinud videokursi, käinud igamal rääkimas just nendest vigadest. Et mida teeb tänane valitsus seoses Euroopa Liidu või seos eurotsooniga, kõik need laenud, lepingud, need fondides osalemised. Ta on väga intensiivselt ja teasid põhjendanud. Ühti argumenti pole ka selle noore meel vastu öelda. Tal on vaja suu kinni panna. Ivar Raik on väga palju sel teemal avalikult sõna võtnud ajakirjanduses. Leidsime ta selle aastal kapu aastaraamatust, koos näed Stoita soorimeeste ja igaste teiste niukeste soorittajatega. Piinlik lugu. Heidetakse ette, et
tihti me võrdleme Euroopa Ühendriike või Euroopa Liitu Nõukogude Liiduga. Et see pidi täiesti vale olema. Vaata, kus nüüd saame reisida ja juhke vabadus. Jah, omaaegsed Nõukogude Liidu loojad, kes tegelikult juba hakkasid seda plaani planeerima 19. sajandil, põlusid läbi. Algusel mõtlesid, et saavad juhkse monstrumi luua harimatu rahva baasil, kes on metsik, aldis riisuma, aldis hallutama, verejanuline, aga ei tulnud välja. See monstrum varises kokku. Nüüd võeti uus projekt käsil, et kultuurravaste baasil seda teha. Kuid ka see ei tule välja. Mis on kõige hullem? Neid tahetakse teha ühesuguseks halliks massiks, orjatööjõuks. Muide, Brasiilias juba on niimoodi, ma ei tea, kas tahetakse Euroopas ka teha. Brasiilias on näiteks need pankurid, rikkurid, palganud endale eraarmeed ennast kaitsma, valvama, neid on oma elamist ümber on müürid ehitanud. Et see vaene, see lumpenistunud, see rahvas sinna riisumega ligi neil ei saaks. Ja nad sõidavad, kui tänagi ma nägin nüüd riigikogulast, kes siin eelmise miitingu aeg hiidis mööda seina. Ta ei ole meie sekka tulla. Et ma ei tea, mille jaoks seda eksperimenti pärast meie näol, aga ma ütlen teile, Eesti on praegust eksperimentaalriik. Meie najal tahetakse järgi proovida, kuidas oleks lõpuks terves Euroopas süsteem. Sest me ei ole ka vaesed, aga need inimesed tuleb seal vaikem panna ja veel vaesemaks teha. Multikultuursust. Kõik need ebaväärtsed, surakultuur, see tuuakse ka sisse. Vaat selle sama Euroopa Ühendriikidega. Öelge mulle, mis on ilusam, kas hall pori vaip kuskil ukse ees või käsitsi hoolega arvassega tehtud kirju pärise vaip. Pärise vaip, ütlen mina. Nõnda on ka rahvaste kultuuride rikkus. Mina ei lähe iialgi Egiptus McDonaldsit näiteks otsi. Ma olen püramiide vaat tuttu selle rahva ja kultuuriga, samamoodi käin Türgis. Ma ei ausatud mind ei huvita mingit Türgis minna homokaari. Mida võibolla tahetakse igal pool täis külvata. Igatahes, aga samas ma tahan öelda, Eesti konservatiivne rahvaerakond ei ole Euroopa Liidu vastu. Meil on Euroopa Liitu vaja ja seda ühtsust liit on vaja. Aga mitte Euroopa Ühendriik, mitte sellisel kujul. On normaalne, et rahvad lävivad, käivad läbi, toetavad, toimub majanduskoostöö, toimub sõjaline koostöö, toimub julgeolekualane koostöö. Kuid ma ei ole iialgi nõus sellele, et mingid pankurid, supertöösturid tahavad näha meis ainult proletaarlase palgatööjõudu. Nad ei ole huvitud ettevõtjast, nad ei ole huvitud iseseisvatest mõtlejatest. Nad ei ole huvitud kodanikest, kes oma arvamuste tahet avaldavad. Nii et loetame teine teist. Ja ma ütleks veel kord ühed lõpetuseks, et Eesti aegset noor Eestit pärit üüdlause. Olgem eestlased, aga saagem ka eurooplasteks. Ja võt, sinna ma tahan öelda, saagem eurooplasteks, aga mitte mingiseks idasatraapideks, kes valitsevad ja orjastavad kõiki rahvaid. Praegust me liigume totaalse süsteemi poole, mis plaastab kõik. Ma tänan teid tähelepanu. Suur tänu, Aivar. Kui juba noor Eestist ja vaimu inimestest juttu oli, siis kuulame veel ära ühe luuletuse Karl Edward Söödilt. Luuletaja ise seisab seal müüri jupi peal. Ma paluksin teil taas näidatama suhtumist Riigikogusse ja pöörata nägu kiriku kui Jumala ja vaimsete väärtuste poole. Sest selle seltskonnaga me varsti enam näost nähku kohtuda ei taha. Karl Edward Sööd, kui Kalev kord koju jõuab. Aga mis ütlen, kui Kalev kord koju jõuab ja aru pärib, seletust nõuab? Aga
ütle, et oleme sorksidega sõidanud. Oleme elu ja surma peale võidanud. Tema küsib, mis mõõgaks ja ammuks sul oli, mis päästjaks lunastavaks ammuks? Ja siis, näita talle kätt, mis kaitsete nõder ja ütle, et mõõgaks meil põllu peal adel. Ja kui tema näed, mul on küürus selg ja orjuse jälilt ei kao veel nälg. Aga siis näita, kuis mõisal teel tore kõld, kus sõitsevad roosid ja lohkab seal põld. Ja kui tema küsib, mu rahvas, miks põe, kuhu jäänud on su vennad jaeb, siis näita ida ja lääne poole ja anna nad kõrgema saatuse hoolde. Ja kuidas siis nõuab? Kuidas mõtled sa nüüd oma elu sead? Mis on sinu püüd? Siis tõuta, et endale oled sa truu ja kodu sul kallim kui miski muu. Bernhard Kangro tulevikule. See raske aeg meid jalust murrab maha, ükskõik siis kuhu põllule või teele. Kuid kui päike varisenud selja taha, ta sära ikkagi jääb meil. Ja kui keset ära andmis lipitsust ja ahnust jääb riplemame ümber ainult häbi, siis on meis jõudu veel, et sellest rahnust üks mõte ometigi murrab läbi. Ma tean, et saame tõvest jälle terveks. Tuul juba keerutabki mineviku nõge. Ei soistu maha, see muutub kindlaks perveks, kus mööda kohisemes näeme vabaja jõge. 1905 kirjutas Gustav Suits revolutsiooni ajal. Kas tunnete, väliseb maa, kas kuulete, kisendab veri? Ja nüüd tuleb ka see või jää, nüüd on kannastes tõusun meri. Olge valmis, me seisame kahe riigi väraval. See üks on pimedus ja teine valgus. Me noored seisame pilgul säraval. Nüüd see ligineb lõpp ja algus viimaks ometi. Ja lõpetuseks ühed Juhani Viidingu prohvetlikud read, mis kehtivad tänase päevani. Jaapan on kaugel. Eesti on kaugemal veel, ütlevad tuule. Aitäh! Eesti rinnas tuksu kõlde sõna, kui meri soolnes kuvad kainet naab, meil lihkud kaab, ei suva ohte näeva, üks elu nõue meie ühendab. Ei vaes, ei sõja käri, ei mäng, ei nõue kõrvi, me nore ja tere tulemast kõigile, kes te siin olete täna kokku tulnud toetama just neid Riigikogu saadikud, kes kavatsevad SMS-ile, vabandust, ESM-ile öelda täna ei. Mina olen üks nendest kindlasti ja lähen ka praegu saali sõna võtma. Huvitav on see, et kui te vaatate kas või tänaseid päevalehti, siis vaid Õhtuleht räägib sellest teemast. Ei Postimehest, kusagil juttu sellest ei ole, vaid kuskil 7. leheküljel pisikene nupukene, et kas hääled tulevad ikka kokku. Nii et kummaline küsimus ja eks meie valitsus on ju sama teed läinud, sellepärast et Ligi on ju pidevalt öelnud, et sellel teemal polegi vaja arutleda, mis seda üldse saali tuua, kuna see teema on kiire, võõrkeelne ja vägagi salajana, ta ütleb, et isegi rahandusministritele ei avardata seal kõik asju, aga et nemad usaldavad
nii IMF-i kui keskpanka, Euroopa keskpanka ja kõik Euroopa institutsioone imesi. Ja ka peaminister Ansip mäletate küll, mis kummalise lause ütles, et kõigepealt võtame vastu stabiilsusmehanismi ja alles siis hakkame arutlema selle üle. Praegu saalis arutatakse seda teemat, ma võin öelda, et arutatakse detaile, kuidas lihtsalt see eelnõu oleks parem, aga põhimõtteliselt selle üle, kas Euroopa Liit laguneb ja me teame, et väga paljud riigid on asunud arutlema, mida siis teha, kui Euroopa Liit laiali läheb. Ja küsitakse ka ju seda, et kas siis tõesti peab tegema uue hääletuse Euroopa Liidu aluslepingule, uuesti seda muutma. Kõik need väga tähtsad küsimused on õhus, aga ei miskit sellest ju ei räägita. Me teame, et sellel institutsioonil on andnud tohutud õigus, et ta võib meid kohtusse kaevata, ta võib isegi Euroopa Parlamenti kohtusse kaevata, aga vastupidi seda teha ei saa nendele juhatajatele kuni asendusliikmeteni välja, nendel on sisuliselt isiku puutumatus. Nad on täiesti võimu ja seaduse kaitseal ja ma ütlen ikka, et ESM-i näol on tegemist maksumaksja rahadega tagatud püsiva, pöördumatu ja ümberlükkamatu pankade päästmise fondiga, mis paneb riikidele ja nende tulevastele põlvkondadele piiramatud võlakohustused. Meil siin, meie kõige vaesemal euroriigil, oleks oi kui palju peale hakata selle ütleme siis 1,3 miljardi euroga, mis tuleb meil siis tagada praegu, kuid mis kasvab juba siin 10 aastaga hoopis suuremaks summaks. Me teame, et meil on praegu nii palju vaesust, meil kuskil viiendik elanikkonnast vireleb vaesuses, meil on 100 000 töökohta isegi rohkem kadunud, meil pensionid praegu langevad esmakordselt 12 aasta jooksul, sündide arv langeb ja muide tervishoiust on edetabelis meist eespool koguni niisugused riigid nagu Albaania ja mitmed Aafrika riigid, kummaline, aga nii see on selles loetelus. Ja loomulikult me arvame, et meil oleks selle rahaga endal väga-väga palju peale hakata, aga mis kõige tähtsam, sisuliselt me anname selle tänase otsusega ära Eesti vabaduse, sest kui me ei ole enam majanduslikult iseseisvad, siis me ei ole iseseisvad ja me oleme lihtsalt üks väikene maalapikene siin Põhjamere kaldal. Ja kahjuks ei saa me oma asjad üle enam ise otsustada. 6 rikast riiki teevad selle otsuse edaspidi meie eest. Me võime vaielda, kas me arutame seda saalis või komissionis, aga lõppkokkuvõtte on ikka nende riikidel otsustada meie saatuse üle. Ja sellepärast ma kutsun ikkagi kõiki üles, sai siin küll saadikuid rohkem ei ole, et mitte hääletada selle otsuse poolt, sellepärast, et ka rahvas ei ole meile sellist õigust andnud, me ei ole seda teemat hääletanud. Oleme koos, toetage meid! Aitäh! Aitäh Maarikale ja toetame! Ja siin öelda, et on veel üks rahvasaadik, Maarika Vendheimar hääletab ka täna vastu. Tublid! Suur tänu ja suur tänu neile saadikutele, kes vastu hääletavad. Loodame siis siiralt, et valitsuse mure on õigustatud ja hääled ei tule kokku. Aga teie lahkel loal ma räägiks ise ka mõned sõnad praegu. Üldiselt tahaksin natuke laiemalt seda pilti vaadata. Minu meelest on ju absoluutselt kõigile selge, et see, mis toimub praegu, on absurdne. See mõistuse varjutus, mis siin Toompea saalis toimub. Seal ei mõelda enam minu meelest samades kategooriates, mis normaalselt tavalised inimesed mõtlevad. Kui aastal 1940 vale ja pettusega kokku pandud riigi volikogu astus Nõukogude Liidu koosseisu ja aasta varem või natuke vähem kui aasta varem oli Eesti leppinud baaside lepinguga, meie president, meie kaitseväe juhataja, meie valitsus, kõik olid nõus, et me peame oma iseseisvusest loobuma, siis neil oli vähemalt vabandus. Eesti piiride taga seisid tankid, kahurid ja lennukid, mida meie põlisvaenlane oleks kõhklematult meie vastu kasutanud ja neil oli vabandus. Nad lootsid, et nad hoiavad hullema ära.
Ma ei näe tankelennukeid, sõjalaevu ja kahureid Eesti piiridel, mis sunniks praegust Riigikogu või praegust valitsust sama väärseid otsuseid langetama, nagu langetati 39. või 40. aastal. Me anname ära oma maksukogumisõiguse, oma maksuraha, oma eelarve koostamise õiguse, me anname ära oma põhiseaduse kehtivuse, me anname ära oma võimaluse majanduslikuks jõukuseks, järgmisteks põlvedeks, sest et see võlg on nii hiigel suur, et lähiajalgi ei ole lootust, et meil oleks võimalik vähendada näiteks makse, et elavdada majandust või määrata ise, kuhu me oma raha suuname. Meil lihtsalt ei ole seda õigust. Sisuliselt me räägime tänapäeval, et see otsus, mis siin langetatakse või plaanitakse langetada, lõpetab meie põhiseaduse kehtivuse. Nii palju, kui ta üldse veel kehtis, me ju kõik teame seda teooriat, et suveräänsus ongi tänapäeval jagatav, et meil ongi juba poolik suveräänsus ja suveräänsus kehtib meil tingimuslikult, aga nüüd on viimased räbalad läinud, kui me selle otsuse laseme ära teha. On väga oluline rõhutada, nii nagu ka Anti Poolamets rääkis, et eurokriis ei ole tekkinud ootamatult. Targad pead majandusteadlased, poliitikud, ajakirjanikud juhtisid juba 90. lõpul, kui eurot hakati plaanima ja käibele võtma tähelepanu sellele, et euro on eluvõimetu valuuta. Sellel on nii palju põhimõttelisi vigu ja probleeme sisse programmeeritud, et ta ei saagi kunagi toimima hakata. Sellest hoolimata. Kõik need vastuväited, kõik need mõistlikud argumendid lükati kõrvale. Inimesed, kes kritiseerisid eurole kasutusele võttu, tembeldati hulludeks, narrideks, paanikaõhutajateks, marginaliseeriti, tembeldati neid. Ja ometi kõik nende ennustused, 10-15 aastat tagasi tehtud ennustused, on osutunud tõeks. Euro tõi kõik täpselt need probleemid, mis ongi nüüd praegu meie ees. Ülekulutamised, mullid, mis lõhkesid, eelarvete tasakaalust välja minemise, riikide majanduste konkurentsi järsu langemise ja kõik muud need mured, mis meil on. Juba too kord võis öelda, et rahvas oli targem kui poliitikud, sest mitte üheski Euroopa riigis ei pooldanud rahvas euro kasutusele võttu ja oma valuutast loobumist. Neis riikides, kus selle jaoks korraldati rahvahääletus, näiteks Rootsi või Taani, lükkas rahvas selle üheselt tagasi. Neis riikides, kus oli selgelt ette näha, et rahvahääletus lükkab selle tagasi, nagu näiteks Inglismaa, ei julenud valitsus üldse rahvahääletust teha ega võtnudki eurot kasutusele. Ei Saksamaal ega Prantsusmaal pooldanud elanikond kunagi oma valuutast loobumist. Võib-olla mõnes sellises riigis nagu Kreeka või Itaalia oli selles seisukohas leebem hoiak. Aga rahvas oli tol ajal juba targem kui poliitikud. Tekib siis küsimus, miks siis ikkagi tehti euro? Ja miks Eesti läks eurole üle, kui juba aastal 2009-2010 oli täiesti ilmne, et euro on sügavas kriisis? Ja vastus on väga lihtne. Euro ei ole kunagi olnud majanduslik projekt. Euro on alati olnud poliitiline projekt. Euro ei ole kunagi pidanud tooma jõukust või stabiilsust. Tema ainus eesmärk on alati olnud tuua kaasa tihedam integratsioon, rohkem võimu keskusesse ja suurem võim rahvusvahelistele korporatsioonidele, eelkõige pankadele. Tänapäeval me kuuleme väga sageli, eriti poliitikute suust, aga ka meie ajakirjanike suust ja ka meie majandusteadlaste suust, käsilajutavad ütlust, et oi, ega me tegelikult ei tea, kuhu Euroopa areneb. Et praegu on segased ajad ja ebakindlust on palju ja turud on volatiilsed ja mis kõik võlusõnad ja eufemismid meil on. Aga tegelik tõde on see, et me teame, mis juhtuma hakkab. Me teame väga täpselt, sest et see plaan on algusest saadik olnud üsna selge. See oli selge juba ka aastal 2003, kui Eesti pidas referendumit Euroopa Liitu astumiseks. Selleks ajaks oli juba ilmunud ja avalikusele kätte saada Euroopa Liidu põhiseadus, mis lükati rahvahääletustel tagasi Hollandis ja Prantsusmaal. Ja siis seejärel võeti vastu teise nime all, Lissaboni lepingu nime all, ja mille Eesti parlament ratifitseeris 2009. aastal. See on dokument, mis liigub suure sammu võrra edasi Euroopa ühendriikide poole. Kogu Euroopa ühendriikide projekt on kestnud aastakümneid. Nüüd enam ei varjatagi, et eurokriis ongi
kõige parem ettekääne veelgi tihendada võimuhaaret keskuses, veelgi vähendada rahvaste sõltumatust ja iseseisvust ja majanduslikku toimetulekut selle jaoks, et teha nad sõltlaseks keskuses. Nagu ütles Ameerika, üks valitsuse liige Obama administratsioonist, mitte kunagi ei tohi head kriisi lasta raisku minna. On just kui lootusetult arusaamatu, miks lasevad Euroopa rahandusministrid, peaministrid, komissionäärid iga kuu tagant toimuvatel nii öelda kriisinõupidamistel asja järjest halvemaks minna. Aga sellel on oma loogika. Mida hullem on, seda radikaalsemaid samme saab astuda Euroopa ühendriikide ehitamiseks ja rahvastelt nende raha äravõtmiseks ja nende vabaduse äravõtmiseks. Just sel põhjusel ei teinud välja Euroopa poliitikud 90-ndatel kõikidest hoiatustest ja just sel põhjusel ei teinud Eesti poliitikud välja ühestki hoiatusest aastal 2009 või 2010, et euroga liitumine on meile majanduslikult kahjulik ja rahvusele ohtlik. Meile räägiti ilusaid muinasjutte stabiilsusest ja rikkusest, mida mitte kunagi ei saanudki tulla, sest et see ei olnud ette nähtud. Ette oli nähtud võimu koondamine keskusesse ja raha koondamine rahvusvaheliste suurkorporatsioonide kätte. Meil liiguvad ka väga sageli hoiakud ja jutud, kus süüdistatakse üheselt Kreekat. Kreeklased teadagi armastavad ainult tantsida ja jäätist süüa ja usut juua. Süüdistatakse Hispaaniat ja Itaaliat, aga tegelik tõde on see, et need rahvad on täpselt samamoodi euroohvrid, nagu on Eesti või Soome. Mitte nemad ei ole ajanud midagi valesti, vaid euro on muutnud nende majandused konkurentsivõimetuks ja hävitanud nende majandusliku baasi. Ja see oli algusest peale nii ette nähtud ja seda oli ka teada, et see juhtub. Tuletame meelde, et Hispaania oli veel 5 aastat tagasi, oli Hispaania eelarve tugevas plussis, olid kogutud tõeliselt korralikud rahavarud ja Hispaania majandus oli olnud häda mitte midagi. Küll aga olid väga paljud hispaanlased võtnud väga palju laene, sest et euroajal oli laenata odav ja mugav. Ja täpselt samamoodi Kreekas oli väga hea ja mugav riigil laenata, aga ka Kreekas ju varasematel aastatel enne eurotulekut käituti samamoodi. Kreeka oli viimati pankrotis aastal 1932, kui riik oli pidanud sõda Türgiga ja riigis järgnes üks riigipööre teisele. Hispaania ja Portugali viimased pankrotid olid 19. sajandi lõpul. Nüüd on täiesti arusaamatu, kuidas juhtub, et kõik need riigid satuvad ühel samal ajal pankrotti. Ja vastus on väga lihtne. Seda ei ole põhjustanud mitte ühtäkki vastutustundetuks muutunud inimesed või valitsused, seda on põhjustanud euro ise. Sest euro on loonud süsteemi, kus euroalade, äärealade rahvad maksavad lõputult raha peale Saksamaa pankuritele. Ja see, mida me praegu siin teeme, kui meilt küsitakse miljardeid ja miljardeid ja miljardeid, ei ole ei hispaanlaste, ega kreeklaste, ega iirlaste aitamine. See on Saksa pankurite aitamine, et nad ei läheks pankrotti, et nad saaksid edasi elada täpselt sellist koorivat eluviisi, nagu nad siiamaani on elanud, ja ei peaks seal juures vastutama mitte millegagi. ESM-i kehtima panemise puhul muutub see skeem püsivaks, pöördumatuks ja sellest ei ole võimalik lahkuda. Ja see ongi põhjus, miks sellele tuleb nii kategooriliselt vastu olla. See lukustab meid lõputusse võlaorjusesse ilma võimaluseta lahkuda. Isegi kui me vahetame valitsuse välja, on väga raske nendest otsustest taganeda. See, mida ESM praegu teeb, tähendab üheselt seda, et võetakse vaestelt ja antakse rikastele. Meilt võetakse ära vabadus sellest keelduda. Meilt võetakse ära võimalus sellele ei öelda. Ja samamoodi võetakse ära kreeklastelt ja hispaanlastelt võimalus ja vabadus öelda ei sellisele skeemile. Kõik need riigid, kes satuvad nii-öelda troikade või komissioni valve alla, on täpselt samamoodi orjastatud kui need, kellele surutakse peale kohustus maksta, sest kasusaajad on hoopis kusagil mujal. Ja selle tõttu kõik jutud solidaarsusest on absurdsed.
Kreekad, Hispaaniad, Itaaliad, Iirimaad on nautinud palju pikemat aega kõikvõimalike euroabisid kui meie. Need euroabid on olnud suuremad kui meie iial oleme saanud ja nad on ikka veel suuremad kui see, mis me praegu saame. Solidaarsus on täiesti võlts argument selles jutus. Solidaarsus oleks see, kui rikkad aitaksid vaesemaid, mitte vastupidi. Nii et kõigile neile, kes tulevad rääkima meile solidaarsuse, tahaks ma öelda, võtke oma võlts solidaarsuse jutt ja pistke sinna, kus päike ei paista. Meie ei taha sellega kaasa tulla. Me tegelikult teame, mida tuleks teha. Selle jaoks, et meid ei röövitaks paljaks. Et meie tulevast põlvkonda ei tehtaks võõraste võlgade maksijaks, et Eesti rahvast ei määrataks järgmiseks 20-30 aastaks virelusse. Selle jaoks tuleks meil lahkuda eurotsoonist ja taastada Eesti kroon. See Eesti kroon tuleks lahti siduda eurost, mis on hukkuv valuuta. Ta ei hakka kunagi tööle. Ainult sellisel juhul, kui meil on normaalselt laekuvad maksud, ja seda me ei saa saavutada, kui me paneme ennast võlaorjusesse, sest me maksame kõik raha ära. Ainult sellisel juhul, kui meie eelarve on tasakaalus ja seda me ka ei saa saavutada, kui me maksame oma raha ESM-i ja EFSF skeemidesse ära. Ainult sellisel juhul on tagatud Eesti jõukus. Kui on raha, mis on kaetud meie enda töökusega ja meie enda varadega, siis me saame jõukust. Ja kui me ei pea maksma võõraid võlgu. Ma ütlen riigikogulastele seal majas sees, jätke meile alles meie raha ja jätke meile alles meie vabadus. Ja kui te ei oska valitseda niimoodi, et te neid alles jätaksite, siis astuge kõrvale ja andke ohjad üle neile, kes on oma rahva poole. Täna. Ei, ma leidsin siis, et on noormehe, kes on juba suure kulla kandmisest istukile vajunud. Nii raske on see koorem. Ütle, miks sina siit täna siin oled? Sest et ma olen noor ja ma ei saa oma elu alustada ja näiteks oma maja üles ehitada, kui ma pean kellegi teiste lõbustuste eest maksma. Ja milline on sinu sõnum riigikogulastele täna? Hakake mõtlema või hakake astuma. Väga hea. Aplaus! Nii, aga et paaris on lõbusam. Ma annan sõna üle Eesti konservatiivse Rahvaerakonna juhatuse liikmele Mart Helmele. Ja tervist, head inimesed. Kõigepealt ma tahan teid tänada. Ma tahan tänada teid, sest vaatamata sellele, et nii-öelda peavoolumeedia meie tänase üritus on täielikult maha vaikinud. Sellest ei ole räägitud mitte midagi, noh tõenäoliselt nüüd, kui see juba toimub, midagi räägitakse. Sellest hoolimata te olete siin. Ma tahan veel öelda, erinevalt nendest erakondadest, mis istuvad praegu saalis ja võtavad vastu selle saatusliku otsuse ja saavad parkida oma meie raha eest liisitud autosid siia platsile. Oleme meie maksnud omast taskust kinni need bussid, mis on toonud rahvast. Oleme maksnud kinni omast taskust need kuulutused, mis on kutsunud teid siia. Ja ehitame üles parteid erakonda, mis esindab Eestit, Eesti rahvast. Võitleb selle eest, et Eesti oleks kodu eestlastele, mitte Jumal teab, kust maailma otsest siia kokku uhutud inimestele, põgenikele, ei tea kelledele, vaid see oleks eestlaste kodu. Ja selle eest, et te olete siin ja toetate seda üritust ja ilmutate oma meelt selle vastu, mida praegu saalis kavatsetakse vastu võtta, suur tänu teile. See on meie ühine üritus. Teiseks. Me ei näe praegu Pika Hermanni tornis lehvivat Eesti ilusat püha lippu. Me näeme ainult Riigikogu hoonel lehvivat sinimust valget. Aga kunagi keskajal tõdeti, et selle võim, kelle lipp lehvib Pikas Hermannis,
selle võim valitseb Eestis. Praegu lehvib seal meie rahvuslipp. See tähendab seda, et Eestis peaks olema meie rahva võim. Aga ma küsin, kas siin on meie rahva võim? Kas see valitsus, kes üha enam ja enam näib marionett valitsusena, koloniaaladministratsioonina, on meie võim? Kas see on või ei ole? Kahjuks lipp, märk ja tegelikkus ei lähe 100%-liselt kokku. Martin mainis 1939-40. Aastat. See on meie kõige suurem ajalooline valu. See on meie kõige suurem rahvuslik häbi. Magnus Ilmjärv on kirjutanud pika põhjaliku monograafia hääletu alistumine. 1939-40. Aastal tõepoolest me alistusime, kuid me teadsime, et vastasel korral on vältimatud rasked vereohvrid. Ja me lootsime, et need vereohvrid jäävad kandmata, kui me anname alla. Need vereohvrid ei jäänud kandmata ja siit me oleme õppinud, et valskusele, ülekohtule ja võõrale võimule tuleb vastu astuda. Ja see, mida me praegu siin väljakul teeme, on tegelikult sellele valskusele, ülekohtule ja võõrale võimule vastu hakkame. Meid ei ole siin liiga palju, aga Eesti tingimustes, kus rahvas on nii-öelda ülemineku perioodist väsinud, kus me kõik oleme ju tegelikult kurnatud sellest lõputust kauboikapitalismis ellujäämise nimel võitlemisest, on meid siiski kokku kogunenud rohkem, kui nii mõnigi on lootnud või kartnud. Ja veel kord selle eest kõigile aitäh. Nüüd asjast, ehk siis ESM-ist. On välja öeldud juba mitu korda see summa, 1,3 miljardit eurot, see summa kasvab. Meid on hirmutatud sellega, et kui me seda summat ei maksa, siis võib juhtuda ei tea mida. Meil on räägitud kogu aeg, et meil on valik ida ja lääne vahel. Tegelikult see ei vasta ju tõele. Kas Poola ei ole säilitanud oma raha? Ja Poolal ei ole praegu ESM-i küsimus. Kas Läti ei ole säilitanud oma raha? Või Leedu? Neil ei ole vaja ESM-i üle hääletada. Neil ei ole vaja võtta niisugusi kohustusi. Kõik need jutud nendest valikutest on olnud ajupesu ja vale. Sõna otseses mõttes vale. Ja ma küsin, kas neid inimesi, kes on meile valetanud Euroopa Liiduga ühinemise eel, kes on meile valetanud euroga ühinemise eel ja kes on meile valetanud praegu EFSF-iga ja ESM-iga hääletamise kontekstis, kas neid inimesi saab usaldada? Kas see valitsus on usaldusväärne? Kas see valitsus on legitiimne, kui ta petab oma rahvast, mitte ei esinda seda rahvast? Ma ei kutsu üles mässule. Eestlased ei tulegi tänavatele kaigastega purustama, lõhkuma, nii nagu me pronksiööde ajal võisime näha. Me oleme teistsugune rahvas. Aga ma kutsun üles mõtlema. Ma kutsun üles olema väärikas oma rahva patrioot ja kodanik, kes mõtleb kaasa poliitikas, võtab oma seisukohti ja julgeb neid seisukohti väljendada, välja öelda ja toetada neid, kes neid seisukohti esitavad, argumenteerivad ja omavoli esindajatele vastu astuvad. Väga sageli öeldakse, et no jaa, muidugi, kritiseerida oskame me kõik. Mis te seal virisete? Öelge parem, mida me tegema peaksime. Ma ütlen teile, mida me tegema peaksime. Meile räägitakse selle sama ESM-iga seoses julgeoleku probleemidest. Et see on julgeoleku küsimus. Kui me ei maksa, siis Euroopa hülgab meid ja siis ei ole meil enam partnereid, liitlasi, me oleme üksi ja siis tuleb Vene karu. Head inimesed, 1,3 miljardi euroga võime me ennast hambuni relvastuda ja sel juhul Vene karu ei tule. 1,3 miljardi euroga. Võime me teha seda, mis on Eesti rahvast
hoidnud elus ja püsivana läbi sajandite kõikide võõraste võimude all. Ehk siis anda igale eestlasele tasuta hariduse, olgu algkoolis, olgu ülikoolis, olgu külakolkas, olgu pealinnas. See on nii suur raha, kui me seda oma haridusse paneme. Praegu käib tants haigekassa nõukogu ja haigekassa juhataja ümber. No põhimõtteliselt on valitsus selle tantsu juba ilusti ära korraldanud ja marionetid paika pannud. Miks? Sest seda raha tahetakse ära võtta selle sama ESM-i katteks. See tähendab seda, et meie tervishoiuteenused lähevad veelgi allamäge ja Marika Tuus ütles, et me oleme juba Aafrika riikidest kida poolt. Selle rahaga, mille me ära kingime pankuritest mänguritele, kes omadega miinusesse sattusid, võime me rajada niisuguse tervishoiusüsteemi, et pole üldse mingit küsimust, millal keegi läheb arsti juurde, missuguse arsti juurde, ilma sabadeta, ilma visiiditasudeta, ilma kõigeta. Ma toon need näited lihtsalt selleks, et te kõik aru saaksite, millest me tegelikult ilma jääma hakkame ja millest me juba oleme ilma jäänud. Eurole üleminekuks tuli meil taskud pahumpidi tõmmata, säästurežiimile minna, kõhnaks muutuda, et me oleksime nii-öelda eurokõlbulikud. Selle hinnaks on praegu suletavad päästekomandod, likvideeritavad maa-apteegid ja kõik muu, mis igalt poolt kokku tõmmatakse. See ongi säästurežiim, see ongi kõhnaks minemine, et me oleksime eurokõlbulikud. Nüüd me sööme neid vilju. Need õied olid siis, kui eurole üleminekut kavandati. Praegu me hakkame nägema neid õisi, mis on seotud ESM-iga, aga viljad, kibedad viljad tulevad võib-olla alles järgmisele põlvkonnale. See, mis praegu toimub, ei ole kvalifitseeritav teisiti kui genotsiidi poliitika. Eestist on jällegi Marika Tuusi sõnad kadunud 100 000 töökohta. Tallinnas võib ju veel elada, aga minge maapiirkondadesse. Mõned üksikud oaasid ja ümberringi varemete väljad. See on hävinud elu. Ja need on need hävinud töökohad. Paljud inimesed ütlevad juba, et Vene ajal oli parem. Aga kui me Balti ketis seisime, kui me laulva revolutsiooni ajal kogunesime lauluväljakule, siis meile tundus ju, et kõik hullem on nüüd selja taga. Nüüd saab minna ainult paremaks. Aga me näeme, et paljud asjad ei ole läinud kahjuks paremaks. Ma ei pea teid kinni, siin on veel teisigi kõnelejaid. Ma tahan öelda ainult seda. Meie erakonna eesmärk, ja ma ei tee siin erakondliku propagandat, on muuta Eesti koduks, rahvakoduks, rahvuskoduks meile kõigile. Ja kodu peab olema turvaline. Ja kodus peab olema hea olla. Ja kodus peab olema üksmeel. Ja seda kõike meil praeguses Eestis ei ole. Ja selles ei ole süüdi mitte rahvas, vaid selles on süüdi need, kes on teeninud võõrast võimu, kes on lasknud ennast võõrastel hirmutada, manipuleerida, kes ei ole kuulanud rahvast, kes ei ole kuulanud ka poliitilise opponente, vaid on tegutsenud nagu pimedusega löödud. Ja nüüd me olemegi siis siin ja ütleme siis ennemustjate juttude moodi, oi, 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 hullukest, haige kannab tervekest. Ma tänan teid selle solidaarse vaimu eest, mis siin väljakul valitseb. Viige see solidaarsuse vaim, see mõtlemise vaim, see väärikuse vaim laiali kodudesse, omaste, sõprade, sugulaste, naabrite juurde. Ja me tuleme nagu nii veel kokku, sest uskuge mind, see võitlus ei lõppe mitte täna ja mitte siin ja mitte sellel väljakul, vaid võib-olla te siin alles alla. Tänu Mardile!